Karbi Anglong Autonomous Council New Conference Hall Ahemalong MLA Dorsing Ronghang EM Amor Singh Tiso EM Surjo Rong Paratum Perangka Me Kepapon Patumi Wosika Chiklo ni Pai Tongkep Arni Arigang Sampor Pai Pli Apor Malompen Karbi Anglong Autonomous Council New Conference Hall Ahemalong MLA Dorsing Ronghang EM Amor Singh Tiso EM Surjo Rong Paratum Perangka Me Paponsi Ar Sigjit Mate Klardak Pen Solar Project Aparman Lahorijan Chotolengrijan Borlengrijan Lalmati Karagao Longkathar Lapen Nahorjan Borha Moja Pangrum Petpen Bigha Suri Krener Kep Alongle Anparta Kuti Suri Pli Atangka Bangso Solar Project Aparman Panong Pontang Lopusi Pangdakpon Anparta Bangso Solar Project along Penang an non Owekimia Tumaphan Grade 3 Grade 4 Voreng Anghoy Pekpon Poputa Pachini Pontu Penang an Karbi Anglong Organization Lapen Opposition Political Party Atum ke Jongdun Hadak ke Doek Arada Tumaphan Thang ke Joy ke Awar Saita Pipe Pua Alam ke Ahok Kali Athe Bangso Solar Project ke Klem Ponja Adim ke Rong Awe Monit ke Doadim Kali Central Government State Government Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Pen Langchari Dam Pamesi Bangso Solar Project ke Deng Puta Phirangkya Me along Klardak Pen Pachinipon Anparta Komat ne CEM MLA EM MSC Asomar Tumamen Longlia Patta Selam Peke Ahok Kali Jong se Ahok Plotangte approve nang paklang dak nangji puta Phirangkya Me along Jong Pontu Tangte non solar project apathak Phirangkya Me along Klardak Pen ke Thanalam Thelen nonang ton pen arjik sina 18th solar project Anglong Autonomous Council pen longle pek adlo lapenge la so project abangke 4,000 crore lapen la 18,000 bighas labangso pekpe aprang ke holadak arong ke dugatum phan an sitame nilitum abatai batai photrok ladak Karbi Anglong Autonomous Autonomous Council along conference hall old building lapen new building a conference hall long neto batai lo chingbai lapen chekroi rap sar pensi labangso a solar project aphanke kepek konlo lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council pen kamatha bangala pulo je ladak bang interstate a border lahai border pen ne kache raiji aphan sitame ilitum laso solar project dolo tangte ladak cherai ponun po lapen ke cherai ponun po lapen abang ladak Woreng Awar sai sitame 3rd grade 4th grade sitame ilitum 1000 bang laso aworeng awar sai doji lapen ke ladak adung arai a area sitame ladak laso solar project men pinana an akerap abangke longponpo lapen ke labangso 18,000 bighas labangso arlo longyong si mane sungdun deji phodun deji along le phelang sitame nane akisung dokobi polande nitum Karbi Anglong Autonomous Council pen along ka prek adim sitame kepek ponje phan lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chisik ponno lapen ke jasemet pet nilitum ke langdama bangke ladak 18,000 jitu bighas ke pek adim bangke ladak bangke Karbi atum lapen ke ladak indigenous labangso akhaya atum bang along le phelang kedo adim takali ladak bangke khali adim ason sidolo lapen nilitum chingwai rapsar pensilana long leke kipilo alamangke lapen ke labangso a solar project ke do pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak bangke kelong ponjia bangke ningkan silong 300 to 400 crores ilidung Karbi Anglong Autonomous Council bang long ponpo revenue bang long ponpo lasi lapen ke ladak aja ka songotum APSLC labangso songotum radaphan kethan ponthap kamang kepapang hu ponthap ladake CM Sarasopo Singdon Ronghang CM Sar Ahemasor Kachiteronpi Lapemke Omor Singh Tiso Niliphan
lapenge secretary revenue sim taro lapenge em kacherong pipita ladake pota penene ke salam dun ajad dun lahai rada phangkamang pamang huthap ke than ponthap bayat ponthap bangke nitum Karbianglong Autonomous Council hin pen pinrem ponlo lapen ke jongsi laso pota do pulon te alangyo sa mahang amek duk pulo tante nampak langoy nomor si lapen ke rada phan nilisi phone ke lo si kether ke hap lapen ke CM ta jongsi lada jongsi mane jongsi la solong le kacherai long padikdar dun yadun pulo tante pulis pa nebjia jaji lason kether ke hap la bangke rada phan kamang hua lam chot la haya bangke nitung Karbianglong Autonomous Council pene claim ke la penalang litung kipu ye 15 kilometers adanga bangke reduction kadong wedopo kheti bati da meme da jitang lasi lason kheti bati kadong we ke meme da ji la salam ta we la bangke solar project along ke reduction basia we la pen la son lam ta we la penalang litung ke than pomang 400 crores la si rada phan pachini daglo 400 crores kale lake 4000 crores la pen India angkang along bange lage jasemet peda bangke Rajasthan bang doponlo la pen second bangke ilitum Karbianglong long la bangso solar project bangke nang diponlo la pen Karbianglong Autonomous Council pena bangke kaike matta inter district border la pen kaike matta interstate border bang kacherai ponji labangso awar sai kadok pen sitame netum claim pon bomlo lasi dudu koloni long sitame netum batai hini batai thombakai eviction ponlo la penon langkai jana na sitame netum batai hini eviction ponlo latum high court along case pidet non bang high court along sitame Karbianglong Autonomous Council high pon edlo lasi hola dak sitame netum inter district border langkai jan long sidame prabjin pen labangso ahoy adur kithir thipji aphan sinitum claim ponto lapen ke alang litum isi kanenge do ye nona bangke lahai long le kadok vianta hidipi dilai kadok vian long an sitame nangli etpo long le dai cherai etpo pusi Karbianglong Autonomous Council phan akoi pipon tewa vista non thekdam long lo labangso solar project jong si awe lo pulo tangte bangaso inter state illegal encroacher atumsi ladake nang do thipo la penilitum 18,000 bighas kepek adim an sidame maximum ke interstate pen illegal encroacher atumsi holadake do thiplo I have to 500 bighas I have to 200 bighas aja ka tum bangke 300 bighas lasonsi interstate pen illegal encroacher ladak alokel atum aja tum kacharab dun dota hai mate jakong pen kithi pon dota hai lasi illegal laso adim jong si APSLC tum ipu ateng pen pulo tangte labange hola illegal encroacher atum hansi 500 bighas, 300 bighas, 200 bighas, 150 bighas atum phan kerai duno labang. Interstate illegal encroacher atum phan kerai dun atum lo pusi nitum Karbianglong Autonomous Council pen ke alang litum phan hok pon. Lasi non kadong awis tame nang litum press hoi pen. Ahok alam peli nai, ahok alam than nai rada phan pamang hunang ne lapen Karbianglong Autonomous Council Karbianglong kan si ali doima palam sepe nanglitum la press hoi pe nanglitum than pachini ponoi lapen lada bangke nitum gangbura sorgari gangbura atum pen sitame local MSC nang cherab dun kadok ka pen nituma batai lo meeting edo lapen laan ke nang pajok pipo nai laan ke do nai pu pensi nelitum atumi het ta atumi ta aju olo nitum chingwai la kadok ave aisung masia velo alamang lasi la 18,000 bighas abangke nelitum la solar project aphan Karbianglong Autonomous Council pen allotment fee edlo la pen akamta chengpon
cheng pon ik bo la an pensi nili than pon ma lagi elong we da dim la 18000 bighas ke exact la person Ladakh la ek অসমীয়া লাপেনা বাংকে 18000 না বাংকে পিকে লাকে লাহোরিজান চোটো লেংরিজান বড় লেংরিজান কারাগাঁও লংকাথার লালমাটি লাপেন নাহরজান বরজান মজা লাবাংসার লাহোরিজান চোটো লেংরিজান বড় লেংরিজান কারাগাঁও লংকাথার লালমাটি তকলমা লালমাটি যাপেঙ্গে নাহরজান বরজান মজা লা মানে 18000 বিঘাস অসমীয়াটো কম ন অলপ আচ্ছা স্যার ডেভেলপমেন্ট এপিডিএইচএল আচ্ছা স্যার আৰু কাৰ্বি তো হে কৰিলম নেকি লাবাংছ সোলাৰ প্ৰজেক্ট না পাৱাৰ পারচেজ এগ্রিমেন্ট কো পিপিএ কো দো মাসা সব দুয়েট কো সব দুয়েট কো एग्रीमेंट का दो वे दुएट la pengala so project ke 80% ke central government share lo 20% ke Assam government share lo state lo Assam government lo itu banga longle pack don lo ami mati disu longle pack don lo etu agreement hobo amar mane total share ami 10% pam karbe angom autonomous etu na ami mane thulmul ke hisab korisu je 300 to 400 crores yearly ami pam aru mane details to amar memorandum of agreement memorandum of agreement not etu mane reflect kora hobo etu mane memorandum of agreement alongsi kadok beta hola dopon pola no longle si ke picture compensation mong ni hata local na hajo mane nitum la soda ka bangke lage allotment ama CPL lo mati ladake mane compensation pu bangke piponji ebo visa compensation abangke suppose alongli aling si kapre la penjong se pota pene ne dolo pulo da sarkar hinpen lage matha pon la bangga forest land la bangga purely oh itu antas itu cadastral ase non cadastral ase kintu itu khali mati pata kabe aja pata na non na ada apa kapoche arong rompal ulang sampai rong ada rong la tome ke tham thap pulo rong kaya lo beli ben rong sorahi dita pajok kono rong sorahi di pajok kono topo final agreement about reflect bodo wita 80% central and 20% state kali de hola bangke mane funding 4000 crores spent 80% bangke central government lo 20% la bangke state share lo hai lapen mohola solar ilitum don ko mati de la solar bang ilitum longle ke pek dun labang solar bang ke ilitum revenue bang latum total labang so kelong pen revenue bang ilitum 10% ang pipon 10% lo de nitum hisab abang ke mane 300-400 crores abang yearly long pon sampai petang nang laso perang batak perang ka hal ko kulungan atang kala so tak bang ko soning orang tum non ala
rat macini mune menurut mata apa yang harus mendengar tunggungan ini bang yang kita tunggungan kita cengok teman-teman orang kan Hodak bangke isi ke marat longri pen cedai clock. Lasi ke lang ceng bangke hodak silang lo airport fanda hodak silang lo pen airport atum pen facility report dak me uidadi joini pen aku solar hondal jumlah amlo. Lasi solar ta la bullet thot lo dak marat longri pen situ bokhet lasi lahai light atur kaduk kawe pen lo tangte মানে মারাত লং পেনকে ওয়াইল্ডলাইফ পেনকে লাসো কাছে তন্তে দু কেতান আপতসি হতাকে বিবিদেতসি নিতুম চুস আকো দাবতুলো মাসি দাক লেংগ্রিজাম পেন লা রেভিনিউ ভিলেজ দাক লংলে থেতান দু মাসি দাকসি इंटर स्टेट बॉर्डर लो इलीगल इंट्रोचर्स तुमफान का प्रोटेक्ट फ्रॉम हॉयपेन इतुम ता प्रोजेक्ट होदाक बी पेन कार्बन ऑटोनॉमस काउंसिल ता रेवेन्यू ता मेलोंग पोनपो पेन होरेंग वर साइता होदाक long ponpo ulhai ka tu abe angkang piben mathasi dak non itum ke jong adim si thik pon allotment pon chong lama ahom lom ben Nola solar project Karbinglong kan kuana juga tu Karbinglong district kan kita tu masalah. Ngo laso details di nilimota pulo details bangke mulai itu lahai longle henover air jat air kedua lo pote laso agreement uti klan po masih nonhe dalam tuan than lo mati adung arai atum phana bangke power ke free bipon po infrastructure development na me claim pon po adung arai ke lapente employment na me kalau dak locality tumhana bang ke third grade fourth grade employment ke hodak pipon po pen lai agreement ke mola ke MOU ke sign hutsi dak bang ke klang pon po kali langsung pun mengkalah kok ladak tempat mereka long mah ana lahaya bang lahaya de ko ana megawatt si product la so 4 Staff reporter Govin Tiso report, Northeast Karbi Live.